Lisästön. Thanks. Voittaja on! Inner Sound. Ja nyt tää pre-koulutus lähtee. Time to take a step towards the stairs that take me up the hill where everything I see and hear is so silent. Paljon näe. Suuri tää. Mis tunnen? Suurepärainen tunnen. Väga hea. Kas, kui hommikul üles ärkasite, kas oli selline tunne, et täna tuleb võit? Ahvatlesime ja isu oli. Ja lootsime, et saab kõhu täis. Saame võidu, saame. Aga samast ülootamatult. Uskusime, lootsime. Samas saime aru, et siin on nii palju häid bände. Või noh, 5 tükki, 4 bändi veel häid, head, 4 teist head bändid. Et natukene nagu üritasime kahe jalaga maa peal olla, aga tahtsime lendu tõusta küll. Ja mis edasi täna peole tähistama? Ei, täna sõidame koju tagasi. Homme hommikul on proovi vaja teha. Autos tähistame ikka muidugi. Sõike pidu hakka pihta, et ära pidu. Pidu nagu pulm. Jaa. Aga tuleviku plaanid? Uuel aastal tuleb debüüt TP meie poolt. Ei ole veel kindel, kuna täpselt, aga uus aasta. Jaanuari paiku. Jaanuari veebruari paiku. Ja kõrvad kikkis. Ja selle jaoks on muidugi... Selle jaoks on meil muidugi toetajad ja hoogu vaja, nii et tõesti kõik, kes meist hoolivad ja kes tahavad meie muusikat, siis olge, jälgi meid Facebookis ja kas meil on muud meidi väljundid vist. Nõusõnaga Facebook ja et tulevad näiteks, et hoogu anda meile. Te ei ole kuidagi seda moodi, et te oleksite üllatunud, et kõik on kuidagi nii kurvad. Ei ole kurvad. Sina oled kurvad. Sa kurb oled? Ei, ma ei ole kurb. Ma olen väga õnnelik. Aga ma ennist juba rääkisin ka, et ma võibolla ei näita nagu oma emotsioone nii palju välja. See on lihtsalt liiga ootamatu. Jah, see on hoomamatu. Ilmselt on veel see šoki seisund kohati selline. Tere, Elina. Sa oled noortebändi finaali ainuke naislaulja. Mis tunde see tekitab? Otsuselt ei tekigi mingit erinevat tunnet. Võib-olla natuke veider on, sest et naislauljad on ju ometigi rohkem tavaliselt kui mehi. Aga päris huvitav, jah, et olen ainus naisvokalist. Kuidas laval tunne oli? Väga mõnus. Väga hea tunne oli. Mõnus oli teha muusikat. Ma ei oskagi rohkem midagi lisada. Väga mõnus oli. Kui kaua sa sättisid tänaseks kontserdiks? Läks võib-olla 20 minutit või... Kuidas nii vähe? Kleid selga, puuder põsele, krunn pähe, korras. Kas riided olid juba ammu välja valitud? Mul tegelikult ei ole suurt valikut. Mul on mõned lemmikud kleidid, nende vahel valiku teen. Ja vaatasin eile õhtul kappi. Otsustasin selle kleidi kasuks. Kes on sinu lemmikbänd täna? Minu lemmikbänd on The Verg. Miks? Sest, et neil on tohutult huvitav muusika. See läheb sinna proge suunda. Samas meenutab veidi Argo Valsi. Väga mõnusad kidrasoundid. Huvitav muusika on. Ei hakka igav. Tere, Lauri. Mida sa arvad tänavustest võitjatest? Inner Sound on siis võitja. Palju õnne neile. Ja ma juba... Algus ütlesin, kui ma neid kuulsin esimest korda, et nemad on kindlasti minu favoriidid. Ja seda ma kinnitsin ka nagu teistele, et neis on tõesti seda sisu. Neis on seda õiget jazzi meeleolu. Samas see on ka selline nagu moodsam jazz. See on täpselt selline instrumentaal osad, kõik on väga hästi paigas. Ja muidugi see vokaal seal peal on nagu kirstordil. Nii et super kiitus tõesti. Ma juba kujutsin ette,
kui ma neid kuulasin, et ma istun kuskil Kuressaares, istun Kuressaares kuursali terassi peal ja kuulan neid kuskil musitseerimas siis niimoodi sellises sumedas suveõhtus.